flower ason keme nangraje lidong katapli kelang me nang richopi ason ridam met pangbar tame theklongle, lason chingdon un-e chingbar un-e nangraje along. Athe nangraje keme ke unique ubinong. Thare atum same along nangkanghong nangchetongji bon pu aseng che theklong bonsitame nangsingve kechingbedun thapthe lahai among ave along. Athe kai apor tame nang nephansi nangkanghong la online along. Neseng dolang kaike atum kachipu alam o baby koko mama chuchu kong er apai kong er apo baby aigo sarangge hyo itum kachethan ke Korean ason. Athe nangraje keme ke Blackpink atum ason lahai kepangbar ke nang kethekpiklo bong. Oh. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong abang pulo Lunsepo. Alangli ke riso ejang atum aphan ning parong theknei abang pulo, lasi pini itum All India 24x7 News ahin pen alangphan thangnat abang pini Karbi matla pen pini. Thank you, choro parpik lo. Ning sampik lo neliphan, neli hem nangkahumri pen nangpale pame apot lapen ke neliphan la Karbi aman kedo pu nangpajir pata ning sampik lo. Lasi nangle tama news channel tangso si pachingthur nang. Thank you. Thot nelitum All India 24x7 News ahin pen thot nelitum alangli hai Lunsepo ilitum ning arong nangji, athe ke ilitum Karbi non ove kimi pen an abang ke ane riso ejang atum aning duk ning oi atum aphan same alangli arong pon. Lapen ilitum, tangte alangliphan le itum chihut chihut pon nang arju pon sinang. Aphrangsi nangli la kadokave Karbi solangdo arat lapudet kalilo, India angkang angbong ongdung ajati atum do, latum aphan an nangli ahin pen, nangli men, lapen nangli kedo adim, la kadokave nangli kethe keding, la kadokave adim nangli sarpi sarbura amen. Choro parpik lo aphrangsi All India 24x7 a news channel alanglitum aphan kardom pajirlo, choro parpik lo nangkahumri apot, thank you. Lapen ke camera mohor nangnep don ke hai aphan ta choro parpik lo. Lasi alanglitum news channel kadokave atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajirlo lapen nangkelang don asolangdo Karbi arat kedo-an lapen kaprek akhei atum don aphan sitame kardom pajirlo. Kardom. Neli men ke, neli men binong abang ke Christine Teron lo. Labang ke bihek pen ta lipu nangke-er amen lo he, lipu le pai atum nangke-er amen lo. Lake English amen charli dun kali le ba. Pu atum abang English men pu ba he. Kalang, kalang. Amat Christine Teron pusi dolo. Lapen api abang ke neli mahang kethek ta dak Diphu ma lo, Lumbajong ma lo, dak ma lo he ho. Pilo puji, ako nelitum ke rong ta dak ma lo, aphrang neli pu atum kaprek he. Seta dak neli phu do ahut dak rong dolo amat Diphu masi rong senglo ma neli phu men si Pensing Teron Christian Village pu irpon detlo he. Amat sitame non lapu area auto kadokave kevang joike aphan pote AG Church Diphu pote chinilo. La Gita Ashram parchet AG Church lapu ke arong men ta fame u vangve puya he chethangthe la, Gita Ashram AG Church pulote lake kadokave ta chinilo puya he auto atum an puya lo. Tame Google Map along do. Lalo. Lapen ke kopipi ma yong nangkarju. Oh, nangli hem akesar. Oh, na, yes. Yes, ning kacheparo pala he. Kalang, kalang. Anpar ke neli po amen abang ke Reverend Philip Teron pu, Reverend ke la church along keklem pala he. Lapen ke neli pai abang ke Sangpi Kare Taropi. Lahenlo, alanglitum neli pai neli po lo. Alanglitum ta lo neli lo nang support dun o. Thank you, thank you, choro lagi. Alangli sarpi lapen alangli sarbura atum sitame alangliphan support dunpik, alangli kelun kan long. Lasi isi alam nangliphan karju kangtung lalo, mane nangli la Diphu along nangli, nang daksi nangli pirthe hachelo dak lo, dak pensi theding lo. Tangte nangli kesung nei, nangli kai along je isi non abang ke nangli kejoi lo he. Non abang ke nangli lunsepo man-et lo. Sitame nangli lunsepo man mesek nangli ko-an akesung lo bangso lunsepo nangli kachepaman detji aphan nangli ko-an akesung lo nangli. Oh. Kesung alam abang ke chethan ate ingnek ta meme lapu la he. Mane ning hangdet amatsi chechak dan mat puja la he. Ahokpet abang ke neli lun kelun ning hang-o, first ke neli pu 2006 aningkan abang ke guitar church along van lo he. Lapen aphi music si ning hanglo, laso aphrang ke neli artist si ning hang, mane drawing abang he dei. La chepaman dei pu seta aphi la music guitar nangledet abang guitar charlilo, lun charlilo setame recording alam abang ke thang chini neli la hala sot ke Walkman do la, cassette pen he. Lasi cassette ban do-an neli record la. Anke la neli ni sarpi po, neli po abong he la. So abong pen neli rong kedam aphan nangtekangkoklo, mane neli pasek pilo ta dolang. La recording ning ako he. Laso ke CD pen nelang he. Lapulo ya amat lapen aphi abang ke non mobile nangklanglo pu pen abang si la rap abang ke pangteng halaso ke kal ne pu kijui po la he, kijui po ta pu mil he. Lapen det abang ke neli lo charlibomlo, rock music pen ne ta arjulo. Lapen aphi la mobile nangklang ahut pen abang neli ta recording charlilo, voice lapu ne record lo. Chogi lahu, pujal he. Lapen ke rap music ke English atum apot ta arju, Karbi atum alun ta arju lahai lahai. Amat laso ahut recording aphan abang siksak o. Amat neli abang halaso ke 2G akai lang, amat studio ta jirpi jirpo atum chinine saide. Sob ke charli jan saide mate. Amat neli po aphan arjulo, studio do pu ti po, chini ma po. Chini ko pu. Lalo he. Amatsi chok ayat ta pulo. Neli first live performance lo 2013 aningkan he. Dak Karbi Youth Festival lo. Ta laso ahut abang ke apor ta chehangdun thekthe, non ason le chini pu ason te hedi. Direct la adak ahut pute apor long mati. Ta halaso ri chinidar ma yo nangthan ma ave pu ma chini ma he. Neli abang ke dam hamlo. Hala Sir Chandra Singh Kro, alanglitum si karju dam he. Sir koson la apor long ma pu ne non ason normal time mati. Oh, vangvoi, vangvoi, vangvoi pu ya lo. Anke damlo. Anke ajo lo hem. Laso ajo dak perform pu amat Longmirjeng Chatai along si puri lo. Lapen perform lo lata ili ke bang singer atum kelun chit ahut si neli bang tedun hamlo he. Amat sot ke apor ave mati. Amatsi enghong thadai pu amat adak time mek janglot lang neli ke. Amat halatum nangthur, "Ei, non nanglun lun nangpo, non lo po." Hala sop tanglap lo he. Amat laso dun long chit lo. Amat ning karong ong lo. A music abang ke la YouTube a music si enlok lo he. Lasi hum lok lo, download lok lo. Amat lapen aphi abang ke, ei, pu hadak ta che-record pon lang isi mobile pen hedi, Chinese mobile pen che-record ponlo. Lasi pen lo amat upload thai, athai avedet lo. Amat ne charju po la pulo he. Facebook lo inut banghini aphan lo po, la lan avelo amat. Lapen aphi arju mesen ni pulo, hala lapen aphi abang hala SM Web pu do halaso, smweb.in pu Karbi atum si kangpu a website. Amat hadak abang methang alun apot che-post me pu jala he. Amat hadak abang post lo. Ladak ke post pensi, anke Facebook along che-share lo, anke chethang chethang lo. Kepachalai pen lo, yat pen lo he, hala sami ajoine alun abang si. O, ong-o lo ke post si ta la abang penang chethang lo. Lapen Manai nang Singhang chobai pu lahai ba he. Hello Manai ba do. Lahai pen abang chenglo. Seta recording ahormu ave, a mobile ta chet non ta do neli var avelang yo. Lapen record lo. Lapen record ta henu sitame adjust lo, amat aphi ba hedi. Touch screen mobile namlang pu jalo. Lata upai ave amatsi hem menta lapu do sai la he, choi pu nang lo charlibom, anke la rap alun neli lun ke matric fail aningkan mati ya. La abang ke first matric fail lo, second aningkan pen abang si neli lun mati. La exam nang pass pen lahai mobile ot te nangtum lahai pensi fail lo ya lo pu la he. Ye kleng atum pen la he, nang check lahai la he. Amat first Nokia namlang. Nokia ahut abang ke ik atum arjulongle amat namlong la he. Pai pen pu tha kepangreng ha. Kejor tangka along pen la he. Amat nang nampilo. Lapen det abang lo. Anke lake recording clear clear mati lahai ke. Muthe internet sapso me la la he. Amat lapen si hala sami ajoine alun lahai ke upload ilo. Lapu jo. Amat ke clear muchot ke Micromax la thek do, touch screen. La hedi. Recording asapso clear, ya lo amat la kenamji pulo. Avelo anke hem isi hala e clear ve. Ei, pass pipi nangtum lahai lahai pensi fail ilo pen ilo pu amat neli ning chepa-oi hedi. Ho pu nathu ha, ram ajo chepatu dam joi lang ne. Arnisi adap aja ta chuche he. Adap prawa dam joi lo. Amat pai pu nangri lo, amat hadak isi hem parak dom hadak sini ajo kesang he. Amat nangri ra lo. Nangtheklongle anta. Amat nangri ra, amat dak last nangri lo, amat dak si nangtheklonglo lapu la ya. Amat chalo pu amat. Choklo thangthe lo bang oi pu amat. Eri kengklem lapan. Je lapu la he. Amat aphi abang ke, Lapen aphi derchet aphi do hem. La mobile abang pu nangnam pi thulo la Micromax abang ta. Amat anke lapen abang recording thulo kaprek kaprek alun lo hala I love you parok pi hai hai alun ke halaso mobile pen ha. Lapen non aphi vangbom vangbomlo, chinine lang amat chethang dutlo. Hala do-o anlo he amat hala alangli kechevoi lo Sar Daniel Ingti do he, alangli ke let lo he non atum ni ta ni tum kimo lang. Ningkan si chok amat alangli si call, "Ei, ko nang vangne pu ne birthday arni si nang call." January 8 mati. Nang vangne pu la thousand, amat anke la sar nang call lo. "Ei, nang dunlun ne." "Ko, kosonlo sar?" Ne arjulong laplo pu la mane ne la Facebook along lolo he. Hala Warklung aphan lolo, la Sar Daniel Ingti aphan lolo, la rock music lovers atum aphan ke lo-et la he. Ambush a vocalist Risim Rongpi atum ha la Monkiri pen bonde che contact longle aphi si chini la he. Amat anke hala abang nanghanglo. Damlo, amat la do-an angbong pen kajok alun abang si kaselect pu ya lo, alang abang. Labang mechai, labang rhyming ongchet pu ya lo. Rhyming ta chinine lo he. Amat la sar abang si nang record pilo, hadak record lo, ning arong lo he. Lapen de si la 2015 abang ke official paklang longlo. Studio record pu ke neli first time lo. Ako la-an avelang, pateng lo la non aphi abang asap sap pangvudun bom non aphi an lo he. Studio record ahut ke nangcherapdun ke hala Kalitang Daniel. Oh, alangli si nangcherapdunlo. Mane majok ka nangrapdun abang ave la, ako la lason ke chinine dan mati. Okay. Ako a-line ta prekjam, alun ta prekjam mati. Koson lo la, lason alun alun male kipidun popo type ta doji mati. La, amat alangli nangsik, nangthek pi pamelo. Amat anke non abang ke official chemandun longlo he hala shot pen. Anke lapen abang ke neli methang si a-video abang ke la music pen recording ma alangli lo he. La Kalitang Daniel Ingti lo. Lapen ke video abang ke hala SK Production he, Paul Hanse kehai atum lo, hala Teni Un Itu pen release rap lo so. La Karbi Youth Festival along he. Amat dak pen abang ke neli methang de lapu charlibomlo, lapen aphi ta neli ke la computer ave la. Mobile pen lang amat laso abang ke mobile asap sap lang ke muchot le son he. Amat laso abang ke la mobile pen si music selam si la Priyanka Chopra alun hai hai, ka-et alun hai hai ke lapen lo. La methang mobile pen lo. Video paklang kelang he, lapen kaprek kaprek do-o lo he. La mobile pen loklo lake. Anke lapen aphi si anke pilo puji, lapen aphi abang computer pen practice ahut abang ke hala banana alun abang ke paklang thulo jo lapu. Banana alun. Nangli, lapen nangli non jirpo an bak nangli lun sonse pon tanglo? Alun abang ke neli toklu thadet, aphrang abang ke do-o he. Aphrang abang ke do-o, penang an do koson lo puji. Official alun pute 30, 40 bak si dochotpo bon. Setame lapu ne kelunpi abang aphan pen ne pen pen pute do-o lo lake he. Lakhao nelo hisap nelo he. Nangli la lun, nangli lun, nangli ning kachingsam nei, nang non nangli lun tang an nangli ning chingsam nei alun kopi alun iklo? Neli pen ne abang he de. Pilo puji. To ke do seta live performance me abang si neli langdam pulote he de. Ining chingsam pulote neli abang ke methang alun abang ke pu henlo. Ining cheparong aphan chot he. Ya la, kebir tangkang hono son son abang ke mena charju te ining chepa-oi si aphan chot he lake. Pen ning karong amut pute Priyanka Chopra alun Sunflower, ka-et, Parokpi, Kajok alun, lalo he. Lalo jo. Amatsi lahai chotlo lapen live performance me non akimi ke la Mehong sar alun lalo he. Hello. Anpar ke apamu nangchethan thu tene det mane hala keklem kedam keduk kesung ke lapulo, non puta lapu si dambom ma he de. Aphi abang hala CM sir ta nangchini amat, CM sir ta aphi an abang ke nangrapdunlo, amat la Priyanka Chopra alun klangdet thulo. Amat aphi, lapen aphi abang ke Sunflower ta paklanglo, labang hala alangli PA amatsi aning dok ma he de. Lapen aphi abang ke okay lo. Mane do-o pu kali he, seta la non son isi hini lahai chepangrum longlo, lason he. Lapen recording atum ta vangpo, lapen asap sup la sa kejun aphan ke do la-an vel he, seta do-o pu kali he, mate ning cheparong aphan lapu jo. Mate keduk kesung langdam mate siksa siksa ko he, anke bang studio damji pute suri pho throk kenangvek pu mate. Kenang. Anke non neli ma suri pho throk le kedo lote video ta chesemar unlo pu bang lo, non bang emena si chesemar det pu ya he. Langme langno seta pu ya. Lalo setame chala so keduk kesung alam mathadun pute me-o alam he. Anke laso ke video semar ta mobile pen lok ason le he. Anke hala sar atum aphan le choningri ta video semarji pen ne pu ta halatum ta nangpi aphan siksak hoi kaprek kaprek ma do mati, anke neli anso si karjume atum ta dopik, halatum ning alongle lang walau le. Tamen non bang nanglitum kerap kadokave pen join muchot he. Pen live performance ta enjoy bomlo. Lalo ya. Choro lo. Ilitum ahok alam lo, alangli kipu alam ta isi abang ke kedamtang 1955 pen non an kedamtang le matha damlo ta halaso ahut ke lun ka recording nangji si Guwahati dam nangji, hala aphrang aphrang atum ke setamen itum Pokhila Lekthepi kehaipi atum ha ke setamen non abang ke nangli penang an ove kimi atum aphan abang ke nangli dak si nangli lun recording pilo, kadokave lo mesenlo. Lason lun recording atum nanglilong ning karong ning chingsam pen kevang pen bang ko-an dak do kono? Ai, labang lakha chu che. Do ke do hoi lo ta. Do hoi. Neli hala mobile pen music semar ahut pen si kevang ke. La de dopik lo. Hala computer otlo pu pen kali. Hala mobile ahut pen ta la neli ka record ateng lo. Neli le la headphone pen pen noi, anke hapu record no dei pute di halatum ta laso ateng nangklem un-edetlo, ning hang lo mate. Amat halatum ajahak atum abang ke nangkelun thuthe dolo mane amethang lun lunledet ta dolo he. Seta halaso ahut pen si vang ya lo. Amat hala mobile. Amat lakha thuthedet neli ta he. Ta penang ani dui bon. Anke la non aphi abang chetang muchot chot ke dothu olo. Non aphi la computer pen ahut abang ke hedi. 100K kele atum ta dolo. La neli long lun nangsemar atum he. Ya, million abang lele lang he. Neli methang ta lele ta lake. Tangte non kethe alam lo. Nangli non itum ta kadokave solangdo arat do-an Karbi, Karbi sarpo kithi kithi atum an sitame itum aphan si nanglang. Tangte halatum aphan nangli ning aklong pen lun ijir ning ingsamjin ijir nangli lun pintha mane ijir jutho yang ne penang an dak asapso mane la fast an he. Milun abang ne chalo ya. Seta. Nangli ning mane kachingsam. Chok, chok. La non akimi a-rhyming ongchet abang si lunpo ha. La sunflower alun abang he. De. Sunflower amir ason keme nang raje le tong binong. Sunflower amir ason nang nong nang nam nang chethang klong. Yeah. Sunflower ason keme nang raje le dong katapli kelang me nang richopi ason ridamet pangbar etam me theklongle lason chingdon un-e chingbar un-e nang raje along. Athe nang raje keme ke unique o binong. Thare atum same along nang kanghong nang chetongji bon pu aseng chetheklong bonsitame nang sengve kechingbedun thapthe lahai among ve along. Athe kai apor tame nang nephansi nang kanghong la online along. Neseng dolang kaike atum kachipu alam o baby koko mama chuchu kong-er apai kong-er apu baby aigo sarangge hio itum kachethan ke Korean ason athe nang raje keme ke Blackpink atum ason lahai ke pangbar ke nang kethekpiklo bong. Oh, baya. Ining kangsam. Choro parpiklo. Lasi ilitum penang an ajir dinglo, kadokave chethan chimum ajai mek ilitum dengponlo. Nangliphan tame nelitum All India 24x7 News ahin pen nangphan akiro pilo. Lapen nelitum la All India 24x7 News ahin pen tame nangli kai along lapuson athak ansi aphrang kevang thubomji ansi un ponbomji aphan ilitum ahin pen tame arnam arni along nang hangpidunlo. Lasi mo apor kaprek ilitum chingki thubom lang, chihu chiput pon thulo nang. Lasi non abangke ako nangli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan pen nangli ahin pen isi than tha non ke-ongdung atum ke neli ning matha dam ateng hedi. Neli ning matha dam ateng pute ke-ongdung atum ke lun ka-recordingji aphan aning kehang dopik. Mane lun kelunji aphan aning hang dopik, lun ketok an dopik sitame hedi, adim kachinine, kevang kachinine, kethekthe atum dopik, ove kimi atum aphan nangli ahin pen than tha. Neli ahin pen pachini ingtung lahenlo. Neli ahin pen amat ta inut banghini aphan langponlo he. Athe neli ta laso kelongle halatum ta la ne ason kasiksak hulu pu amatsi hedi neli ta halatum aphan thanponpon ha, lasi anke lapen abangke neli abangke lapulo jo studio kekim tangte amat pu hem along room along ma ha. Amatsi neli along budget ta the-e sapsap pu kecherap hisap hedi studio pu abang chemathathedetlo pu jala ha. Amatsi la langponbom lasi kat, non neli kipu abang lalo, mane nanglilong kevangji aphan aning kehang atum do. Okay. Lasi kevangji atum aphan abang nanglilong room recording atum kevangji aphan aning hang do, lasi halatum aphan abang nangli pisi puji ma alangliphan abang si. Oh, chok. Nelilong abang lapu henlo. Pamu penson lo a-quality kemesen pute halatum along lo he. Setame la nelilong a-quality ta chok pute welcome lo. Neli abang a-budget ta la-an hang uhai hela methang na charli la he. Amatsi seta lapu chingki chethan nang. Un an pen cherap nang pu jala he. Neli amatsi aning kehang atum aphan abangke non le vang ta welcome pu jala he. Ako non alangli top son news along aphan lunpon dei pu ta chok pu ja. Son a-type lo jo. Mane free lo he. Chingki chethan kadokave ta free and frankly. Son lo la, neli non mat ke nelilong abangke rap alun recording atum ta do, lapen classical alun inut banghini atum mane keme-o le pupet hedi, lapen ke rock music, rock alun ajat la anke pu record dunbom he, selam dunbom. Lapen EDM music asapsap mane hala abang quality an ke kali seta la mena dorchet aphan ke chok tahai pu ja he. Lalo ja. Si neli ahin pen tame isi kepachinilo, kadokave Karbi Anglong arat do-an, athe ke ove kimi atum do-an, lapen ove kimi, ove ban pupelo. Kadokave jitu lun kelunji aning kehang mate lapuson aning kerong chipiji lapen ne ta inut singer mate lunsepo ma ningtung pulo tangte, alanglilong humri iknon, alanglilong vang iknon, alangli address nangtum chini ikpo, kadokave bom pen than ik-etlo, si nangtum nanghumri iknon, alanglilong vang iknon. Lasi neli ahin pen abangke pini alanglilong kevang abangke nelitum ning arongpiklo, lapu akehai KSA along cherapdun abangphu tame nangchetongdun alangli Moses Terang alangli Kaziranga District Branch along Finance Secretary lo alangli tame. Lasi choro parpiklo nangli pen kachetong long apot, lasi kadokave ilitum banghini tame Karbi Anglong arat aphan kardom. Oh, kadokave aphanta neli Diphu City RAC President Teron ahin lapen ke All India 24x7 News Channel nanglitum do-an aphan kardom nangpajir iklo, ansose klem me dam me Karbi akhei ansose pachethang nangpathek nangpare nang, lapen ke ove kimi atum ta lo charli ansose pathek nang. Thank you. Chorolo.